Somewhere rud a féidir le Mhicheál ar a bhFeirm. B'feictear ainmhí, glasraí, toraí, inneara agus go leor eile. Is mis Mhicheál agus inniuh bemuid ag Foghlaim faoi Caoirigh. Tá chuaire ar teann na hainmhí is coitanta ar domhan. Bhí na mhór ar airmeacha ach tá Caoirigh fian an freisin. Is ainmhí mábhéidí íon chuaire. Tá clós a fada ortha agus tá súra drillarógacha aici. Is féidir a Caoirigh beag na cholarrud atá iompel orthu Mhicheál, gan a gluigeann na chasan. Tugtar cuire ar chuir mhuireann agus tugtar rotha ar chuir aireann. Tugtar uaim ar a gcuire óg. Nuair atá ghlac chuireach le chéile tugtar tréad orthu. Is luibhiteoirí in na Caoirigh, ceann sé sin go nisin se plandaí an. Bhíonn Caoirigh in éiring féir don chud is mú. Tá strún dhéar a Caoirigh, is féidir ó rudaí a bháilú le farróga ar an éideann agus ar a gosa. Fós an olainn a Caoirigh, is féidir an olainn sin a bheith bán dam tumhnú glas. Is margheall ar an olainn seo a thóg an feirmeoirí Caoirigh. Bartar Caoirigh uair sa mbliain. Tugtar lumar cuireach ar méid olainn a anmuid ó chuire amháin. Tá olainn áluachar ar fud an dam. Úsáid amid olainn chun éadaí gíomhre a dhéanamh. Geantaí, scarfannaí, hátaí, mitógaí agus go leor eile. Fámús baine ó Caoirigh freisin. Úsáidtear baine cuireach an cáis a dhéanamh, má hampla feitte. Bhíonn feitte le fáil is ealaidí go minic, tá sé go hálainn ar fíte. Sin áim se go láinneamh go dtí chéadú eile slán go fóileach.